Ngicela xa sekwi-viewers. Hayi kuthiwa ntomelo athani? Hayi sithetha ne. Koko uqala nge-30 koko kwakuthetha mna kuthumeka. Ndiyathetha nje nam kuthumeka. Hle nje ndim oshawutisayo, ndim lo mntu. Sendibhanqa nje kuthiwa izawuziswa ngo-1 ixesha ngu-Atuli. Khawuhambe uyokhomenta phaa nawe ubone uba ungumntu okhoyo. Oh wow. Anginawo ama-chips. Thatha, wathatha. Molweni guys. Ebusuku apha. Phula. Yho, hayi owethu. Kuhle ngathi uyafoswa. Kuhle ngathi uyafoswa. Awukazi wahlala kamashi ngihlala khona nje mfethu. Ngintombi yasesinqawanqaweni mina. Ayiwani. McDonald's ndinento ethi ezabheka ziboli. Awufuni nohleka. Unohleka. Ngithi khona khomenta phani. Khona Zawufamani umsifta bohleka. Khona ehlekisayo mina. Esahlekise. Kuthiwa kobheka i-R30. Ngokhomenta. Linde. Kuthiwa nina nicabanga ukuthi bangavele nje bathi ibheka i-R30. Baphulaphula. Yo, somandla thathe ngalomzuzu. Mina ngifuna uthathwa, mina ngifuna imali yami. Thowe yabaphumza abadiniwe ngoku simali. Yho, uzothi uyalala akuthathe nyani ke sana. Andibamba ngemali. Comment. Abakanye bafunda i-comments zabantwana. Kutheni wena ekufollowisha? Kudala uthumela since 2022. No. Noba ngikabi na followers ninzi. Iqala ibhizinisi yakhe. Bafollowisha. Ngoku uyabona ngoku ibhizinisi ingathi ithe qhaqa ngoku. Qona hayi manqaba uba siscam. Nentombazane. Yabona le ntombazane. Ngifuna ukulala ibhayi. Inywele zami zifana neengxaki zami. Khambe ngifunde ilanto ndizobhala thumeka pha. Nginuke nami. Khawunga. Kunyuka ntoni. Ndibona ngabashini bathumela imessage. Ngemessage ezibalulekileyo. Ready for uthukisa. Hayi yabo. Umthukiso activated baba. Activate umthukiso. Ntoni ngo? Kubala. Siseyamile. Ayingwelo weqhubziwe la. I-generational curse ke sana. Haya. Yo. Fire wena Lihle, fire. Kabelithina namhlanje ekuseni bra. I still have hope.
Thank you, Found youngster. your hope. Why deactivate Facebook? Why? asizosazi izizathu zakhe. Asikho isizathu. Ubaleka uba uzawutrenda. Asikho isizathu esizamenza adeactivate. Jonga uba umane umsetsha phaa uthi Thumeka nikandidithi noWhatsApp jonga akavele apha kule ndithi invite to WhatsApp. Setsha ngoku Angayenza loo nto? tyhini akanamdinti WhatsApp ahlafune i-SIM card. Le ntombazana yintoni le? Hayi kodwa owethu beke wamteksta nje emini. Ubekwa wamtext wethu. Yadinathuthisi. Yanathuthisi. Kaloku like xa umeda wena obungena namba yakhe akaveli kwawuvela kuWhatsApp. Hayi ke uyicimile ubaleka nje. Yo umane uyojonga laa video. Ndifuna umane ndijonge ii-comments uba kakubikho sekhomentile na. Abantu banomsifta nje. Iimbokodo zam nje na. Banomsifta. Khandiyomjonga ngapha uba akakabuyi na. Masibe live awu TikTok. Usure? Don't join. Okay. Ungithengele i-invite. Sana kekho. Okanye Jonga into endihlekisayo uba kwaba bamenshinileyo akasamentioneki nje ii-comments zakhe azikho. Kaloku deactivate i-account usafta. Nikala bafanekekela balambile. Bangadlale kundwana nabani. Bangadlale. ngiyabonga. Ubani lomisa uhlanada akasinike le namba yale ntombazana nje besithi une-special ntontoni place apha entliziyweni akazoba ne-special place apho. Hi Amish. Ndithi ndibe live erumini yam or what? Nanku nomnye umntu bani yena Because uzojoyina Hi njani? Mike. Nina Thank you, nantsi intombazana introvert. Intombazana yakhe. esinoyifowunela because nayo uyathengisa uba hlamandana Thank you so much. Akanafoni inamba yakhe la. Intro. nayo nantsi Wasemfonini. Ngiyaphila Mike because wena. nanku nguye lo Izithi. ubhale bhala Thumeka silimele vespela Siyabonga. thank you Mateo. Saba lo namba yakhe. I'll see what you 683 Eh. 5246 524. do. Why was I am going. sithini ke ngoku I am writing. xa sifuna Usesibhedlele lo. Uba Uzayifunda ifoni. esibhedlele sato Umisi kamadala. heyi hayi ndithenga Wenza ntoni ngoku? Ne-HIV. Because I'm just selling please. Andivumi ngani. athi ekolapsa beumbe umngani kwalapha Fana nalo.
Ndiyabonisa uquku. Come with me, guys. Hayi bo beningale ngoba sicabanga ngibonakala na Mike. Andisathanda xa ndingena apha kungekho ntombazana. Uyisesha njani yona Mike? Ndizojonga after le live. Okanye ebenzojonga xa sendibeke phantsi la. Asaniyasokolisa le nto. Le iyasokolisa ndizokwazi uyimela tu. As a person. Sana athi andiyani noma ndimi qabo okanye ithini kodwa le andizoyimela. Hayi andizoyimela tu sana. Leyo yohamba kanje xa uphethe le nto. Sisivala le nto ibambe kanje. Phinde futhi ndiyivule phinde ndiyibeke. Andizoyimela mna le nto. Uthi sisamgqitya nguwe. Ndithi masideactivate no Facebook. Uligeza sana apho. Yo. Khanyisa la mthombo. Ndiqedya ukuthi wesideactivate no Facebook. Uligeza sana sisuka emaposta. Uyandicawukiza Jobe, uyandicawukiza. Hayi, Jobe ndimthumelela i-VN because bonke abantu bathi nebanawo uthendo bazeJoburg. Umuthe ngo-1 sana. Yabuza sisi kutheni ungenza isibhanqa. Kutheni ungenza isibhanqa usithi ebantwini iifowuni ziseJoburg uzothi umzandika ngo-1. Ndim lo isibhanqa sakho.
Oh, hayi sana. Usexam. Lo message satike kayi-1. Akukuthetha naye lo msifu. Xa ufike ku-level 8 ke ngoku ithetha ukuthini? Kodwa le minute yakho benenzela ubushushu. Owethu bewukhamba uyive Thobi izova. Ngiyaphila njani? 16 ngapha. Guys, i-viewers i-100 andifuna uthetha. Aba hleli phaa kulaa bhedi. Uthetha nantoni wena? Uqumze serious apha. Why? sonke Ubhanqanga ndedwa. sonke le Athula ndifuna uthetha. Thetha hamba thetha. hayi akutheni thufunza ikhamera izawubeka kwapho Guys, kune-story time apha ekutheni yintoni? Chill. Guys, iitshomi zam apha zikho right ne. They bought thulani kaloku ndiyathetha mosi mna. They bought ifowuni. ungomso Khawuthule tshomi. mamela ungomso sithumele umama sizawuphinde simenze then after ke kuba ngaphendulanga kumama then ke ngoku Mhlawumbi ukhona kaloku umntu apha kaloku tshomi one-same story ongayazi uba like anga-advise athini. Kodwa it's up to them. xa ndiphisha kepha ungafi wena mani imessage le yakhe awumboni nam lo xa ndiphi ishawa kepha yes xa ungena apha ngoku ubuya esikoleni Jonga usikiwe operation. Uyajika unikitha ayikho ndingenelani. uno Operation. sequence Ndithethe athi Thetha Thobi. umntanam ke wacobhleki kule ndawo molweni bethuna, molweni ndiyaphulaphula apha. hayibo nawathi uyaphulaphula ke nawe uhlomla Mulweni bethuna ndiyaphulaphula apha. Ndiyathetha guys. uyathetha uthi uyaphulaphula Ngalintoni uphulaphula? Babamele wona. Ndingumphulaphuli. uyathetha bona bayaphulaphula Phulani apha. Phulaphulani apha. Hayi utube ndithetha. Hey baphulaphuli bami apha wena. Guys, so ne-story time ne. So iitshomi zam eziyi-2 apha eRes. Omnye ke utshomi yam uromza wam omhlala phezulu apha eRes. So into enzekileyo itshomi yam ithenge ifowuni kusisi uThumeka. Ukhona apha kuTikTok ndingayomjonga. Banyamazi nani ecala nisixelele xa nimazi. So itshomi yam ithenge ifowuni nge-20 kaSeptemba kulo sisi. Le ntuza nje beyithenge nge-20 wayi-expecte ifowuni yakhe ifike after 12 to 15 days. Nindicorrecte xa ndibhuti. Babele-expecte iifowuni zabo after 12 to 15 days. After ke ngoku abazange bafumane ifowuni zabo. Like abakayifumani ifowuni nangoku, yabo. Boyi-2 omnye uthenge i-XR omnye uthenge i-12 abakazifumani nangoku iifowuni zabo, yabo. So into edikayo ngalo sisi xa njengoba uthenge kuye ungumntu wena oleqana naye, like nguwe ndim as a person othenge kuye emane embuza uba ithini i-feedback intoni aka-communicate, yabo. Like akanayo i-communication. I-communication yakhe iyaleka basically. So ke guys ke Ebethe ifowuni zifika umgqibelo. oko manethetha into eyi-1 from the minutes bayithenga ngayo ifowuni. Bethetha into yokuba bethetha into yokuba iifowuni ziyeza. Xa ingathi iifowuni ziyeza uthi amane sithi Saturday, yabo. Like uthetha izitori nje ezininzi, yabo. Izolo uthe masithumele i-address. Izolo
uthe abathumele i-address like ii-addresses zabo ukuze kwazi ubafumana ifowuni namhlanje kwa akho nto yabo. So ke guys imhlungu lento because iitshomi zami beziyiseyivile le mali le yabo ukuze bakwazi bebesave NSFAS wabo wonke omnye ke beyifumene like kumsebenzi wakhe. So nje ibhlungu into yokuba ulento uze imali uzisavele imali ufuna ifone because ifoni abasebenzisayo ngoku azikho right, azikho condition right and siyabhala yabo. So nje lento enzo ngilosisi nje isnacks yamazi yena uhlala phi losisi asimazi uhlala phi uhlala phe Cape Town but asimaza phe Cape Town but baninzi abantu esibaziyo abazitshomi zakhe. I hope niyabeva ke guys mthethele phezulu athi ne yabona ke can check it to the police station and open besiyenzi nabo bathatha into eyi-1 athi bathi ye-police station Semele police station nje ngoku. Udeactivate i-account yakhe kaFacebook. kufacebook udeactivate i-account yakhe. Ndibona uqaqaza abantu ubheka that's topic yeah. So I told her like just look at something can be please that one. My friend. Yini sesinike ithemba elingaka lo uyazixala ngentana sengizile njalo la nto okuphuze khona What's her name? Kuthumeka igama lakhe. Thumeka Silimeni on TikTok. aba ku TikTok And into emhlungu guys abantu xa becomment uyazidelete comments. Abantu xa bethetha into yokuba abana feedback bafuna feedback bafuna tontontoni uyayilentuza uyazidelete comments ashiye zizi right. Oko kwasekuseni ifoni bengayibambi namhlanje. Uqoqathi ugqibele ukuphendula ngoba lexesha ngokuphendula ngo8 sonoqoqa switch off ifoni na guys kodwa ngafi Pingoku kinde because of obedience. Yo, she don't touch. Alone. Makanthatha. ngixolela ke mna ke guys. Bawo athule no athi inkosi abekho right. Nisitsho mzami. Oh, right. All right nontombi. Ewe. Xa uvulwe icase mhlawumbe nyani into zakhe angazishushumbisa angakhawuleza a-act ngokupholile because I don't think ukhona umuntu oyicingayo into yokuba kuyovulwa icase. Elam lithi masinyuke ngoku. Yithini? Seyovula icase ngoba bebusuku. Ewe ivulwa amaxesha. Icase wayivula ngo-3 Kodwa besipha namhlanje uyicinga ngaloo nto. Benditshila njena nina nabendisithi ndifuna uqonda izinto ezifunwa ndiyani ndibe ndinixelela uba kufunwa ntoni.
ndinamava ndisendisuka lwendlela ndinespiliyo iinyawo zinodaka dala ndayenza le nto khani nifuna ukukopisha izinto ngoku maseneyithathethefe ngoku ivala ngo-10 masenyukeni ahlali apha athoni angxaki anayo ngaloo brenda different eziphiwophini because nangomso abantwana batekste u-art nabo bazovuka ngomso and then kuhoywe bona qala lento nditsho imali efunyanwayo phayisa ekubhekini inikwa bona abantwana bazofumana ngathi basalele kutshitshilisa kodwa yabo if abekho apha eCape Town ayizokhawuleziswa ewe yethu le yo asingeni ke leyo asizoyiphendula le mic leyo eyile nto zayo oyithethayo uba waye sithenga ifowuni ubuzikaka izana loo fowuni balo ubuza loo nto ngomnye umfana wasemdantsane naye balo hayi le nto zangumike uthi ubuza ububhanqa mike ngoku elo xesha loba usixelela into zoba iifowuni azithengwa kooWhatsApp iifowuni zithengwe kwi-isto siyayazi loo nto silapha ngoku ngenxa uba wena uthenge i-Android yakho ngoku kwaPep ngoku urayithi noba uphana noba uyithenge kwa-isto it's fine ewe wena ungenile shop thina besingenayo yethu imali yoba siyongena eshop tyhini thixo wam ndimorongo urayithi bungasoze ube rayithi nanini na because why uzosixelela into zobana ngaba iifowuni azithengwa kooWhatsApp ke ngoku ubani bezayazi xa ndihamba phaa endleleni uba ndithenge kwiWhatsApp ndithenge nge-VN laa fowuni thetha ububhanqa apha xolisa ntoni jim nditshilo ke nathi ke suyingena nike suyithethe yeWhatsApp suyithethe yaTikTok because imoya iphezulu ngoku kuthafu ngoku akudlalwa apha wayiphume nawe akayo ndiyo sister yakhe tyhini wathi umntu eneenevu zogqiba ukuxela into zoba ngaba utheni zaze zathenga kooWhatsApp uphi lo bezophendula apha wena yeyi sizophendula kwazi kaloku qala into ogqiba wakho ungayiphenduli kuWhatsApp ora kuWhatsApp uthenga kuWhatsApp uthetha ngaloo nto ngoku kunini silisona phume nawe ke nkcubeko phume nawe ndimxelela nje ora bandithenga kuWhatsApp andixoli mna vele uthethe yonke into ora cela undiphe vele uzi-express khame sisirhama singu-ora sithini cela undiphe laa namba yaloo mntu does he or she do ucash deal device sukuxela baziqumzi ufuna nenamba uzayithini namba hayi mani suka mani uzayithini uzawuba sathenga ntoni wena ke ngoku ukangihlekisa njengathi akayiphenduli ifowuni yakhe so it's pointless into yoba ngaba ufuna inamba yakhe akamenzi cash on delivery uza kuxela straight bakayenzi loo ntweni if uyamenza funeka uqala ubhatale qala then nidibana xa izisela ifowuni thathethe yabo abantu bafuna uncedo
Mamela or uphamela. Hayibo ndiyakuxelela nje boss ndimo wrong kule nto. Uthi xolo kaloku awuxolisanga nawe because yena bezama ukunceda. Kaloku ngobhale in full or sorry. Balisa kaloku ukuze beva abantu bayiqala phi ile ntuzi istory. Uthi andingo-ora ndokungawo wethu. Ubhala ora nje. Ndicele kulaa mntana lo lapha ezantsi iyakhe ibisagcwele benqabuhlungu. Iyandinceda kancinci kodwa hayi andiyazi ngathi ziba ninzi ngoku. Uthanda tutsha kanti kanti ubambe lo makhulu umtheni amagama ethu. Hayibo uzawathini ngokwamagama? Uzawuthini yena? Tell story. Awufuni thetha Ungakuba ngcola ke unaba. Khanimnikeni i-moment of silence. Khawuseke ngokuhle. Thina sifuna foto ngefoni. Sina ipicture nqwaba. Zikhona ii-pictures zakhe ukhona naku-TikTok. Wasikazi bekuMasikhandi festival efoto no-Obile baphuza abantu. Iva ikati. Hi user. Athi khawuzothetha Chomi because le Chomi yakho le andiyazi noba izamuzo le nto zi-reputation engekhoyo apho. Shini uthi uyanqena ule nto uziwomenshina amagama akhe apha leyo negama lo urongo lona because Shini lona ule nto uzu-athi uba u-athi agqushele phambili yena akathethi. Khawuzothetha athi because noba Chomi bakhona Chomi abantu abangakunceda apha. Shini khawuzothetha Chomi. Urongo nyani athole ogqiba xa ufumana uncedo apho uzoba ngathi yena bengafuni uncedo. I-weekend nje kokunini kulindwe iwiki. Kokunini. Hayibo uyaqonda bakhona abanye abantu abathenge ngee-15 zikaSeptemba abakayifumani nangoku. Kaloku uthi yena uyi-friend yakhe ku-TikTok so uzobona. Ibizoba lula njani? Ibizoba lula gqithi. Xa ibuyela kuwe uthi bana ufuna imali yakho. Iba ngafuna ukulima uzamthengisa ngogqibiyo mbamba. Because uyanidlala mos kanje. Noma ngamadoda Thathetha Chomi. uxolela njani? Umxolela njani umuntu ohambe ne-5K yonke? Khawuyake comments Chomi thetha. Molweni. Sizawugruva ngayo Comments uthethe. eMonti. Ndizakhetha senzazazazikhethi story. Bakhona manje zile tripod thena. Khona bale nto uzangoku kaloku Chomi andinxiba. Lo ndisoneza kakhulu. Apha ingxaki Chomi iba limited izinto awufanele uveze into ezininzi because ufumana i-restriction. 5K.
yeka i-comments iminqanzi uzawuthetha ntoni because sewuyithathile bakhona bosistori abantu abasalongena tshomi kaloku kungena abantu abahlukeleyo baphuma abanye kumane kungene abantu so mena umane uchaza because uzofika kungena omnye usenogqiba uthetha for ngena omnye afuna uyazi uba kwenzeke ntoni. Okay guys, siskenywe imali nguThumeka Silimeni apha kuTikTok. Akasiphenduli, switch off ifone yakhe. Undibhanxile ke mnake, babhetela abanye baxelele inyani. Undibhanxile ke mnake wathi eyami ifone uzayideliverisha namhlanje ngo-1. Wathi kwabanye ifone iseJoburg. Mna ke isibhanxa sakhe koko ndilinda u-1 wathi uzandifonela funzo deliverisha ifone yami. Ndisalindile nangoku ku-1 kudala ebethini. Ngoku andikafumaneka apha efowunini. Mina ndicebisa sithini umphakathi. nguThumeka Silimeni. Ngomso undileqa police station ngomso buya kwaMobile. Hectic. Hayi ndisina nento eperfume. Ungakho. Akaphenduli uthanda kodwa next week. Thumeka Silimeni apha kuTikTok. Ntombazi ngumaka onke elinye igama lakho ubizwa ngumaka onke umntana akho ne-autism. Wo. Ndithi baya eperfume. Guys, yini man utawuthika izulu lo Thumeka. Guys man anikwazi ushare screen ku TikTok then nimveze bangubani kanye nifake Oh yazela Umuzi imfishi mfazwe. Ubumthebe ndimthebe ngantoni? Ayisuka. Awusibuza ifish ke bempela. Umuzi imfishi. kufanele ndiphume kwi-live andizokwazi Vala nikitha. Beza namanzi apha. unless you're like uyayiveza athule ngongefoni yakhe. veza cho veza doctors unayo bajole simkozi Hayi man uthi umntana wakhe unantoni? Uthethe ngomntana wakhe. Shi. But guys, kaloku akugeza mos kuyachaza uba umntana ukwenzela bazokwaziwa kahle uba ngubani in case umuntu amaziyo but ayondilougeza umntana angendawo mama ngekholunyana Nansi le ntombazana. qale ntshomi angentombazana mama ntshomi ngena TikTok Ngena kuTikTok. mama omdala sana Umama unabantwana I think bayi-5. inemba isiki kwakwena Ingathi bayi-5. u5 yonke uzakolusa muntu ubona bona ukamanzi lokho sisenze norumza abuza ukuthi Bona sigqibelani don't Nansi le ntombazana. Nansi. Yebo? yo Hayi kuthani wayixutha? ndizothetha. Kanti ngaba ngumntana oright. Jo, uhambe fota celebrities. uphuza no Amila khani umbonise Walapha. jo kumandi uyacula Walapha wena nhlahla apha eCape Town. uma expensive Nangu. Nangu ngulo. Mvezeni yedwa. Tawusiye. Tawusiye. jo bazokwenza nonke ukubona umphakathi yo Bazoyenza. Akonto bazoyenza. Hayi into zasinceda amapolisa. at least as long as bayispreadile into. Ningaze nithenge kuwe scam. cela senze lento yopost ufake pictures zakhe agqiba kwakhe simthegile because i-TikTok account yakhe i-active mas xa ine-video zangoku obvious uzoyibona Utye imali zabantu. ulive lo apha bengathi uyaphela ndizokwenza ivlog because of imali zokubhekana Unamabele atsho ke mpondo ngathi uphepha imoto ehayiwe wakhe. Uyacapukisa wona. Phela ngalo. Sizoyi-enda guys live ngoku because kumele kwenziwe i-video for i-awareness. Thumeka.
Enza kwa Apha izithandwa zam soba live xa sesine-update ethe uba Tatara. Hi guys. Bye guys. A friend of mine. mhle suthukisa bathukisa Ina